Къамел деш ю Маршо радио. 1996-чу шеран марсхьокху беттан 6-чу дийнахь нохчийн тӀемалоша гурашка лецира Соьлжа-ГӀалара массо а тайпа герз карахь лаьтта Оьрсийчоьнан тӀеман дакъош. Ичкерин бахьоша шаьш цӀеххьана болийна жихӀад болам берзийра толамца. Ткъа толам чекхбелира Хасавюртахь бинчу бертаца. Шатайпа ницкъ бустар, таронаш зедар, бӀаьстенан зазадоккху баттахь Ичкерин эскар Соьлжа-ГӀаларчу Кремлан ницкъашна тӀелатар. Оцу тӀеман барамо довзуьйтира нохчашна мостагӀчуьнгара хьал, аьтто бира мехкан коьрта шахьар муха юкъаерзо еза кхета. 1996-чу шеран марсхьокху беттан 6-чу дийнахь Ӏуьйре йолийра тӀеман баьчча Масхадов Аслана «Джихад» операци. Масех агӀор гӀали чу баьржира бӀаьхой. Шахьарна 30 чаккхарма юстах Шелан кӀоштарчу Цоцу-Эвлахь бара нохчийн эскаран куьйгалхой. Кавказ.Реалиига Ичкерин тӀеман ницкъийн коьртачу штабехь информацин декъан куьйгалхо лаьттинчо дийцарехь, 857 стагах лаьтташ хилла гӀали чу еана тӀемалойн тоба. Царна хьалха Ӏалашо хӀоттийна оьрсийн дакъоша гоне лацар. Оцу некъо толам бала тарло бохучух теша вацара цхьа а. Амма дуьне цецдаьккхира тӀаьхьо Масхадов Аслана, цуьнан гоно кечйинчу аьттонца йирзинчу операцино. Джихадан башхалла иштта яра. Соьлжа-ГӀалин массо а йистошка дӀасабаькънера тӀемалой. ХӀора тобанна бара шена къастийначу меттиге боьду некъ, шахьарна гонах лаьттачу оьрсийн эскарх юьстах. Дозанехь Ӏачу блокпосташна тӀе а ца леташ, гӀали юккъе баьржира Ичкерин ницкъаш, тохарш долийра штабаш тӀе. ТӀемалойн цхьана декъо ларбора Хан-ГӀалара некъаш. Арадовла тарлучу дакъошка дӀалацийта йиш яцара гӀали юкъ. Иштта тергалдора Масхадовн бӀаьхоша Теркйистера, Гуьмсера оьрсийн эскарш шахьара дахка тарлуш долу некъаш. Оцу юкъахь леллачу цхьана тӀемалочо дагалоьцу шен тобанна хӀоттийна хилла Ӏалашо. ГӀали юккъерчу дакъошна гӀо хьош яха мегаш техника ларъеш, къайладевлла Ӏара. Гучу мел долчу эскаршна тӀе герз тохара. Цо дийцарехь, Хан-ГӀалара эскарш масийттаза гӀоьртира шахьарна юккъерчу дакъошка кхача. ХӀоразза тӀамца юхадогӀуш лаьттина иза декъахь волу тоба. Гуьмсе тӀаьхьа-дуьхьало а ца еш дӀатесна Оьрсийчоьнан дакъош. Устрада-ГӀалахь цхьана карахь латтийна цара комендатура, 101-чу бригадин 303-гӀа батальон чутарйина пишемаш, амма ницкъаш меттах а ца бовлуьйтуш, шай-шайн капашкахь къевлина латтийна нохчийн тӀемалоша, меттах йолу техника, эскархой хӀаллакбеш. Масхадовн эскар гӀали чуьра арадала деана доцийла кхийтира махкахой. Ичкерин къовсамехь буьйлу аьттонаш гуш, дуккха а маьрша ярташкара тӀебаьхкира кегийрхой. Баккхий тӀемаш лаьттира Соьлжа-ГӀалин комендатурин гонах, къайлахчу сервисаш лаьттачу капашкахь, Аьчканекъа станцехь. Масхадовн тактикехь нохчийн тӀемалошна пайда бохьуш дара уьш мостагӀчун дакъошна ма-хуьллу герга бахана Ӏар, тӀеман майданаш гатъяр, кеманашца, беркеманашца, танкашца дан гӀо дацара. Цара хӀаллакбан тарлора шайн Оьрсийчоьнан ницкъаш. Масех де-буьйса даьккхира нохчийн гонашкахь Оьрсийчоьнан тӀеман дакъоша. Оццу юкъанна ца хедаш барт буьйцуш Ӏара ший агӀо. ТӀаьххьара оьрсийн инарлаш реза хилира шайн дакъош дийна а дуьсуш, гӀала мукъаяккха дӀагӀо аьлла Масхадовс дина буьйр кхочушдан. ЦӀеххьана шайна хиллачу эшамо эгӀийначу эскарша Кремлера я Хан-ГӀалара, Мазалкера омра кхачаре а ца хьоьжуш, шайгара сацамаш бора сиха нохчийн мохк бита, республикера арадовла. Делахь, Нохчийчоь дӀатаса инарлаша реза бинарг дара тӀемаш бан мел дуьйладелла шайн дакъош нохчашка каде, чехка хьовзе эшошкара. ТӀаьххьара Кремль юкъайуьйлира бертан къамелашна. Цо векал вина махка хьажийра инарла Лебедь Александр. Лебедь кхийтира Соьлжа-ГӀалахь лаьтта Оьрсийчоьнан тоьлла дакъош нохчаша хӀаллак ца дайта кӀелхьардаха цхьа некъ бен боцийла, сиха тӀом чекхбаккхар, барт лахар. Иштта йолийра Масхадов Аслан, Лебедь Александр бертан юьхь. Нохчийн эскар Соьлжа-ГӀале доьссина 25 де даьлча, марсхьокху беттан 31-чу дийнахь Оьрсийчоьнан кхерамзаллин кхеташонан куьйгалхочо, президентан хьехамчас Лебедь, Ичкерин эскарийн коьрта буьйранча Масхадов куьйгаш яздира кечдинчу машаран кехаташна буха. ТӀом сецира, аьлча чекхбелира оцу дийнахь.